Выявлять лесные пожары теперь будут с помощью дронов. В Хакасию поступило пять квадрокоптеров в рамках федеральной программы сохранения лесов. Всего в текущем году на приобретение лесопожарной техники и оборудования из федерального бюджета в республику было направлено более 86 миллионов рублей. Это позволило пополнить автопарк автономных учреждений сразу на 18 современных машин. И чтобы грамотно координировать их работу, решили закупить дроны на высоте нескольких километров. Эти миниатюрные беспилотники позволяют следить за скоростью распространения лесных пожаров для более оперативного их тушения и отслеживания новых очагов. До конца следующего года планируется укомплектовать дронами все районные подразделения. Как лесопожарное оборудование, оно закупается уже не первый год. В рамках федерального проекта сохранения лесов показали, ну, максимально эффективно. То есть в текущем году при таком количестве пожаров площадь была уменьшена. Именно с учётом работы, понимания ситуации на пожаре.